Varivarāwui kharinga tui shenglāk eina pāshokmi kahaiya observerli Varena somiranu. Rimeikapta iwui ringkaphā khayākashi church hilikhali yaokahom sāmida khaleiya Reverend Doctor Somi, kala awui members bing, kala Jubilee wui convener sāmida khaleiya Ojā Raisang, nawui committee members katongali ringkaphā khayākashi phongshokngaiya. Chimang maningla, aja hili church ngatei ngateidawui eina rākazipda khalei, rāzangmida khalei church wui kathānabing, members katongali ringphānaiya, ningshinaira kaji hi khayākashi eina ngasoda phongshokngaiya. Jubilee wui program shok tharan, speaker bingwui list chi pātālaga iwui machang chieina iwui ningli hi yonnaira da phaning china. Khiwuivangkhala jiakha mangshong i speaker akha sāda khamatuiya leipingngaisā china. Kha program li yang chiya ili exhortation sāda sanghaida iwui ningli, hibing hi program kasem hi seihā mathukna chieina Varivarāwui khon masāthu kajida, iwui ming masangthu china, thangkha mathangkha sangrāsāra da i honlaga, i exhortation vang mangarānāmana. Achon thang saikorali i program akhali pamda leilaga Ojā Somina ili, nawui vang speaker sāda ithum nali sanghaira kho chieina, oh, Varivarāwui khon sāhaira athum hi da. Ningli khikha second thought la maleiluila khamayā mikahaina. I hi substitute speaker na. Kha substitute hi iwui kaphaningli meaning khanina. Marakhali football ngareolaga substitute kaji hi kaikhaniya kathembing chi sāchu sāraiakha ngareokhavai maleimada chihokasang jiakha. Kha kaikhaniya substitute hi ngareo ngareolaga mayuiki jire jiakha substitute chihosanglaga yuikhavai da themmeikap chi. Chieina i hiya khangazan pa maningla, kapang nganei da ningli phaningmilu pa chi hāngngai china. Church wui yaokahom akha sāsālaga ina hiwui yaokahom maningthusālala iwui ningli church hi iwuina da ningli khuishon jiko, chikathāwui attachment lei jidai. Ukhrulli phungyarnao samphang kajida leishilāk eina khayāshilāk eina ojā da homilaga, naongarā theisālala atheila lomi. Atam atamli phungyarwui han chihosangda ina iwui ningli phaningda yaokahom akhawui mirin hi members bingna hiyākha leishi kazangra jisi kaja, khipāna yaokahom masāngai kazang ji do. Iwui mirin i phaninglaga, aruiya i Langdang chiholagala Sinakeithei ungluihaora khaleilaga, Langdangnala ili thāda leishimi, phungyarna, khavāvāwui members bingna ili thāda khuimi si kaja, mirin hi hili lāngda ringphākhamei, khayākakhamei otpam maleimana chang kaji i khalatta phaninglaga, wuklungli marakhali chara katāla ngavā jida Vareli masotmi jiko. Phungyar pasi, iwui vang latluida, iya phungyar hi, phungyar UBC hi, thāda iwui church na da arui eina tangdala khuilākda lei kho, atam atamli WhatsApp eina phungyarwui kathi kasārwui pao update sāda khalei chi. Phungyar kakhanang kathi kasār samkaphang tharan, ila khanang ngarumlāk kho. Thāda tui eina maphongshokpaimada jina. Aming zingkum matiwui lungli leikashiya amei ngarā, achon ngarā, ani awo kachungkha kānthuikahai theilaga, iwui wuklunglila khangashai feel sālākda ishi pāwui ni, thāda, iya, maringkaphā chang wuk kakhanang da. Nathumwui kakhanangli, kachapli, ithumla chap ngarumlāk kho jipa hi latluida, iwui attachment chi chiyākha vāshungda lei jipa chi latluida hāngluishit khangai kho. Leishilāk eina, hikathā haklāk kahaiya meeting hili hokhami vang latluida i kala iwui shimkhurwui eina ringkaphā ningkashi phongshokda lei kho. Kala sheba mathālāk eina sāmida, ishi marāranglagala, amei Morrison eina Mayorina, mi rākazang hi cruise na da makhuila, ashibana invite sālaga hotel lila mazanglu, ishili rāzanglu da, thāda room chi kāmilāka special sālāk eina treat sāmida khalei, leishimida khalei katonga i theilaga personally ringkaphā ningkashila phongshokngaiya. Latluida, thāda, ina Jubilee i zingkum rarnā machisālala, pastor akha sālaga Jubilee kachungda zanghaira kho, hili, aja UBC wui phungyarwui Jubilee hili lāngda ringphākhamei iya matheirang kho, iya ningtharlāk eina phungyar pasi mayālapaiya, chi ningtharlaga hāngna. Amei Raisang ningtharlaga thāla ina ali kateowa tharmei. Ngasunvak Yolabingwui meeting chi thāda, chara katā eina khamanaowui lungli ringphālāk eina mayonkakhui hikathā chiyākha maleisāmara kho, Varivarāwui manglāna zangmilaga, ngarān kachakchak kahai program hikathā ningkhamayung ringkaphā program hi, iya, latluida naodala samphanghaida mashitsang kho, nashiwui hi unique sālāk kahaiya program lāka Varivarā zangkhamilāk kho jipa hi hāngngai kho, kala Ojā Raisang thāda mention sālāk haoka, khangatei Jubilee kachungkha zangrākahaili paisa tai da kahāng masālākmana, kha amei Raisangna, Ojā Raisangna, latlui latluida ishi paisa chungna taira kathao sikla da hāngshonda lei kho. Ningtharlāk eina tailākda khalei da khuiya. Varena somiranu, Varena kazanga program hili paisa sinā lupā lanna mavātngasakmana jipa hi hāngkhangaina. Hila hānghaoka. Thāda ina phaninglaga, ishi UBC phungyar hi model akha ngasālākda lei kho, kala ngasālāksei, aja Tangkhulna maleishingarok theila, TNBC, TBCS, TNB da khaingarokda khaleili. Ishi TNBC, TBCS, TNB katonga ngarumlaga 29 churches wui fellowship hithāda kakai kakak maleilākla, leishilāk eina function sārāda khalei hi, Tangkhulli hina message khamina sai, Tangkhulnao leishida pamrumpai kaji hi, tui eina mahāngla ishina otsak eina jisai da khalei kho. Chieina hikathā kaphā kasā hili kaikhavai da, makaphā chibingna apong ngatei ngateida attack sālapai kho kathāla, seihā kasā eina ngasoda, ishina model sālaga, ithumwui ringkachitheiwui through eina thangkha mathangkha Tangkhul khokkha sālākrai kajiwui kachihānwui lungli ringphāsai kaji hi rimeikapta tuihao sāda katom sāngai. Ajawui topic hi vast sālāk kahai topic te, future of the Tangkhul, Tangkhulwui future. Ili hānglu jisik, doctor akhali hānglu jisik, ana awui perspective ngateida. Tangkhulwui future hi 10, 15 years wui thiliya lungs cancer eina, heart cancer eina kachungkha thihaorai, mirinwui longevity hi suitāhaorai da hānglapai kho masoilākla. Ecologist akhali Tangkhulwui future maramli matuilu da hāngsik jiakha, khaleilaga Tangkhul hiva siri sira kapthat sārāokada, thingron katat sārāokada, global warming mataisanglaga, siphan zingrot ayet mungla, kasik kasā ayet mungla da hānglapai masoilākla. Economist akhali hānglu jisik jiakha, Tangkhulwui future hi khaleilaga, kashāng kachām marlāk eina gap leilaga, kashāngbingna shāngkhangai shānghao, kachāmbingna chāmkhangai chāmlaga maringrumkapai atam rālapai da hānglapai kho. Politician tui matui theilāk kahai akhali hānglu jisik jiakha, ishi Tangkhulnao hi khaleilaga, ithumwui yurli sakta makhuiluila, lan ning homserlaga, ithum hi RSS pashiwui azingli okthuilaga, ithumwui mashun compromise haorai da masoilākla hānglapai. Kachichāwui perspective ngateiser kho, future of the Tangkhul kaji hi. Iva yaokahoma akha sāda iwui perspective ngatei. Nathumna phaning kasā, expect sākasāwui eina ina matui jila ngateilapai kho. Iva yaokahoma akha sālaga, Tangkhulnaobing, church members bingli ringrumlaga, kharing kharak katonga chi, kasik kasā khangasai katonga chi ringrumlaga, iwui theikakhui, ina share sāngai. Negative sālāk kahai dala khuilapai nathumna, pessimistic sālāk kahai dala khuilapai kha, ili topic kapi athishurda, Tangkhulwui future kaji hi iva hithāda theivā kho. Iwui theikhavāli, ishi Tangkhul hi khaleilaga, development li focus sālaga church building hi kahak khak semkasar haora kho. Kha church hili kakhavai members hi maleiluila, ngachokong kahai atam hi rārai da iva theivā kho. Maram kachungkha leilapai. Members bingwui manglā kathi maram kachungkha leilapai kho. Kha khamatai maram akha, iwui ningli mamalailākla phaningungshon kaji, phasā ngachānlaga sārlaga pamkahai ojā Ngasaiphung Phaliva, ana kahāng, harbingli zat thaida kur chitharan harbing rāserlaga zat mamithu. Akhama kathā zat thailāk eina leida khalei harli kur chieina harbing rāser zat mamithu. Khanao thangva kur da holala har marāmara. Chithākhamei eina, kanda keng kengda sāo chieina, members bing manglāli rāzanglāk eina church li zangkharā tharan, pulpit wui eina manglāwui kashak kazā mamichākha, rāzangda khalei chi matho machirmithura khava, naodava kanda khon sālala, church li mazangrākhangai mina chungmeihaora kho da kahāng hi, ishi Tangkhul church vangla ngasāpai kho. Yaokahoma ithumbing, seihā sākachakchaklaga, Varivarawui kharinga tui chi pulpit eina mavaoshokakha, church kahak khak semkalaga, members maleila, church kaikhali bench sākathum sāmati hailaga, mi makathum rāmang kaokada seihā sā atam tharan gap marnā leida malung makazang mibing ngachee jimo seihā sā chi. Eina khanukli pamda khaleiva bench phangā gap laga lei jidei. Chikathāwui church ithumwui ramli leihaira kho. Iwui theikhavāli, khaleilaga, Tangkhul church kachunga hi, Jubilee ngapaida khamayon, same church li centenary khanishida khamayon zangmarao kho, kazangla zangphok kahaina. History kakapili khonzarlaga, crisis leilaga, pioneers ngapailaga, khiwuivang do, Varivara makazanga, mimai, mikumowui phasāwui khayā eina church run sālaga, khon kazar rot khamarat hi chungkhangai chunghaora da iva theivā kho. Iwui theikhavāna, ning masuna jiakha, negative sāna jiakha, Tangkhul kha kachunga hi boundary crisis chungkhangai chungmaraowa. Tarali kazang chungkhangai chungmaraowa. Ngalei khangamarna, lan ningkachāngna, pheokhami, zākhami maleila. Maram kachungkha leida leira kha ina kaphaningli, aja khiwui vang eina Tangkhul ram kajida boundary wui crisis leihaodo. Iwui kaphaningli khararnaobing, khamashung katheibingna khamashung mahāngmila, khamor khalap kahai ka, ning matharthu jiakha, lan ngamar kahai ka, maram lākda leira kho. Khiwui vang khala jiakha athumna mahāngkhamina maram sālaga members bing, ina thāda blunt sālāk eina hānglu jiakha, aja kha khani rai sāda khalei hi, mirin sacrifice sāmihaoki da nongmei singlaga shokda khalei members bing hi, i yonnei da kashok maningda. Ava amashungnei da shokda khalei da. Ram khaniniwui mibing shokda khalei chi, iramli chipatda kha ithum thila thimeihaoki da kashok serda. Khamashungnei da kashokda. Khamashungva akhamang, kha ala ala mashungnei da khui, ala ana mashungnei da khui. Khiwui vang do? Khamashung akhamang chi katheibing china mahāngmila, mashun chi phukhamilaga, kakapikna, khangamarna, maram sālaga ram kajida, apam kajida, boundary wui crisis leida khalei hi chungkhangai chungrei da iva theivā kho. Iwui theikhavāli Tangkhulwui future hi, ava avāna naobing hili, khamashunga Christian wui teaching wui lungli, Christian wui environment wui lungli manganao kakāna maram sālaga, khanuithot yaron ngalā kachungkha, khamang kazāli, ari araili addict tālaga, pornography khayangli addict tālaga, mirinwui career spoil sālaga, Samson li Varivarana talented sālāk eina gift kahak khamida chihora sālala, awui gift ana abuse sāhailaga, mik ngapeolaga vision mangavāluila, manushi kapai mirinli, sikhamasai mirinli vāngkazang kahai thākhameina, Tangkhulwui naongarā kachungkha, kuingatok mathālāk kahai, phasā mathālāk kahai, Varivarana gift kahak khamilaga chihokharā kachungkha, Varivarali makatheina maram sālaga, mirin khi sārakhala matheila, maliplaga, ari araili, video game li addict tālaga, suikhangasaiwui mirinli phasā manglā vāshimānhaoki da iva theivai. Ava avā kachungkha masārānanglaga sārāhaoki da theiya. Khiwui vang, naongarāwui kharing kharak chi yanglaga, ningkachot maram sālaga, ningkazat kazālaga, zingkum 60 wui zingkum chi, zingkum 80 wui azak thāda, phasāwui condition thāda, khiwui vang, naongarāwui kharing kharak mirin chi yanglaga, ningkazat kakazāna maram sālaga, chikathā ava avā kachungkha theivā kho iva. Ina ishiwui Tangkhul future machukvākha, atam akhali Israelnaobingna Varivarawui kahāng kakaina maram sālaga, Israelwui kaping kapanga yaron ngalā katongkha Babylonli tukchup vailaga, Jerusalem Israel ngaleiliya kasār kafu khangazanbing mang khalei thāda, ishi Tangkhul kaping kapang azak khamathā, lairik kathem katong hi mayang ngaleili raovā sāser raoki jithei. Kachichāwui ramli ava choir member sāluikhavai yaron ngalāla maleiluiki jithei. Khiwui vang, khalattawui ramli ringkhavai apong maleimada, ringkhavai apong kaphāwui lungli, ithumwui ringphālāk kahaiya kashak kazā, organic wui kashak kazā samkaphang, masi masā kathar hili mapamngailala, mapampaithu jidala, ringkhavai apong maleiluila. Chiwui vang eina mayang ngaleili miwui raovā sālaga, kashak kazā harna pemkahai, pollution na pemkahai apam chili ringkhavai struggle kasāwui lungli vāser raoki sāda theivā kho. Iwui ning hi pessimistic sānala? Iwui ning hi negative sānala? Kha iwui theikakhuiliya, aja leida khalei Tangkhulnaobingwui condition, Varivarali mirin surrender masāla, amingwui Vareshi sālaga, ngachāngshilaga, lairik mapāngaila, hithāda ringvāhaosi kaja ithumwui ngaleiliya, Meitei mayangna ojā rāsālaga, doctor rāsālaga, officer bing, mavareshibing, kala Tangkhul makhaninga Kukinaobingna ithumwui ngaleili ringphālāk eina rāmunglaga pamserlaga ithumwui mibingva ayar ngaleili ringkhavai, makhumkhavai, ngarankhavai da mayang ngaleili Israelnaobingna Babylonli vāchup kahai thāda, kaping kapang azak khamathā lairik kathum kathem katong hi miwui ngaleili raovā sāhaoki thāda iva theivā kho. Tangkhulnaobing khanuithot kachungkha cult wui group li zangphok haira, zanghaoki jithei. Aja ithumna cult nei da consider sāda khaleiya, makhamashunga denomination kachungkhali zangda leida. Mayang ngaleili i kasāng nokthuisai. 16 years Delhi li pamkasāna. Baptist wui background eina kakā Tangkhulnao kachungkha cult li zangda. Khiwui vang, Nganuilaga ava avāna Jishu Khrista hi khipākhala da mathāda introduce masākhamina maram sālaga, awui foundation of faith makhaleina maram sālaga, any teaching emotional sālāk eina worship vākazang tharan hina mashungmeida da akhalattawui foundation mangavāla yuiung yuivālaga, lanli khangamarna maram sālaga, kachikathāva, ashi denomination li zangakha school fees khalem eina sāmira ji, admission free eina mira ji, awui foundation of faith mangavāthumo, mirin kateokha ringpaimei khavai da makhamashunga denomination, cult group li vāzanghaoki sāda theivākho. Tangkhul khaleilaga, rameinao, vāhongnao chungkhangai chungda leihaoki sāya. Gahar ngarābing, nao mati phangā leilaga, gaharawui responsibility phāmatāla, ngamarda, morhakda, khalatta vangmang phaninglaga, mangchālaga, ari arai kapzatlaga, ngaruizatlaga, mirin thakda kānthuilaga, preivali, rameinao sālaga, naongarābingli, avāvawui leikashi, akhalum khon masamphangngasakla, selfish sālāk kahai gaharnao. Khalatta vangmang phaninglaga, kharinga Tangkhulnao kachungkha theivākho. Preinaobing, gahara leileilaga, phasā mathangzatlaga, leikashi kathuk meaning matheila, khalattana pharākakhuiya naolen ningla nothālaga, henkhamei phāzatlaga, naongarā kachungkha, nganuichon kahaiya, innocent sālāk kahaiya nao, khayon makhaleiya nao, kachungkha marānao sālaga, ava avāna manganaola, awo anina nganaolaga, uncle ngarāna nganaolaga, ringvākida khalei thāda iya theivākho. Tangkhulwui future jiakhava, iva perspective ngateida machuk machukla, hiwui perspective eina machuka iva. Kha katonga hiwui root cause khi do, khiwui vang eina hithāda rāshokki do. Iwui theikakhuina mayonakha, answer va hina. Chiya khikhala jiakha, nominalism. Tangkhulnao hi Vareshina da kahāngna. Kha Vareshi kaji hi aming eina kasāna. Chili nominal Christian kahona. Nominal Christian na chungmei kahaina maram sālaga, aja Jishuna okathuiwui kahorna. Ishi Tangkhulnao kali horda lei do? Ukhrulli mayangnao pamda khaleibingna ishi Tangkhulnaoli yanglaga hornai da hāngrala? Khi khangatei lei do? Meitei mayang eina Tangkhul khi distinguish sāhaosi do? Athumla manglā, ithumla manglaga va. Athumla ngarui, ithumla ngarui. Athumla kapik, ithumla kapik. Khi khangatei lei do? Khi khangatei lei jisi do? Vareshi kaji hi amingwui Vareshi sākahaina maramna. Preacher kaikha, Tangkhul khararnao kaikhana, Tangkhul ngaleiliya salvation, huikhamiwui pongli matamchitheiluilu. Tangkhulnaobinga rarkahaina, centenary mayonkahaina, platinum mayonkahaina. Aruiva Tangkhulnaoli salvation, huikhamiwui pongli tamkasei darkar masāluimana da kahāng ngavaiya. Ina outrightly no, mamayāmana, mamashungmana ji. Ithumwui phap katā yonhaira. Ishi Tangkhulnao, huikhami hi khikhala da ABC na katam thāda tamkaphok darkar sāfui. Ithum huikhami phap tāyonhaira. Bible na kahāngva, huikhami samkaphang kaji hi khili kahāngla jiakha, total lordship. Mirin Jishuli 100% iwui akhavāna da surrender kasā chili huikhami kahāngna. Romans chapter 10 wui 9 li, nawui wuklungna mayālaga nawui khamorna Jishu hi iwui Prohona da hāngphatlaga nali huimira jina. Kha hili hāngda khalei Proho jiya khili kahāngkhala jiakha, hi kakapi atam chiwui context hili, Rome na mungda khalei atam hili, Vareshili rekkakharek atam chili, na Vareshina jiakha nali choice khami dei. Jishuna nawui Lord ka, Rome wui empire na nawui Lord to kapanglu jina. Jishuna nawui Proho ka, Rome wui empire na nawui Proho to kapanglu jina. Mipā china, Jishuna iwui Prohona jiakha awui mirin chi kathi hi pāngmayāli khaleina. Atam chitharanva, Jishu hi Prohona da kahāng mibingli yo, kaikhali kachingkhali sāngasaka, kaikhali kacheina rungthatei, Kaikhali khangli nguithatei. Kaikhali kahongli khaina rangthatei. Kaikhaliva pāngli kharu masumilaga, sigui kathaobinglina, sigui yongsaklaga awui phasā chi, ngaleili simenlaga awui ahui arukui katonga chi, ngaleili saithatlaga, chiyākha chakshida rekkakharekwui lunglila, Jishu hi iwui Prohona da nana hāngphatakha, nali huimirei. Kajipava, na kachangkhat Jishuli khuikasang mirin chi chinei. Kathili eina tangdala, mangacheemanei. Jishuna iwui total lordship nei. Ana ili sālu chi sārei, masālu chi masāmarei. Vālu jiakha vārei, mavālu jiakha mavāmarei. Manglu jiakha mangrei, mamanglu jiakha mamangmarei. Iwui mirinwui akhava chi Jishunei. Thihaolu chi eina tangdala, ana thilu jiakha i thirei da readiness khalei chili, Bible na kahāng, nana Jishu hi nawui huikhami akhava Prohonei da khamorna hāngphatakha, nali huimirei jinei. Aja ishi Tangkhulnaowui condition, Vareshinei da hānglaga, Jishu Khristali Prohonei da hānglaga, reality liva, Jishuwui kahāng akhala manganālākla, makapiklu jiakha kapik, malilu jiakha li, mamanglu jiakha mang, tithe milu jiakha mami, mangaruilu jiakha ngaruilaga ithumna Vareshinei da hāng. Laga preacher kaikhana Tangkhulnaobingli huikhami matamchitheiluilu. Centenary mayonngainei. Discipleship wui pongli tamseilu. Spiritual growth wui pongli tamseilu. Tamseikhavai mi ngavai. Kha iwui phap katāna mayonakha, yaokahoma kasālaga, Vareshinei kaji Tangkhulnaobing hili ministry sālaga, ithum chungkhameina amingwui Vareshi sāda leihaidei. Matthew chapter 7 wui verse 21 li kahāng chi chilākdei, mavareshili kahāng maningdei hi, Vareshibingli kahāngdei. Vareshinei da shitkasangda khaleibingli, ili Proho, Proho da kaho mibingna kazingram vāki kaji maningmanei. Kha khipāna vāra do? Varivarāwui kaphaning kasā pa china vāki kajinei kaji hi Varivarāwui kharinga tuina shenglāk eina hāngdei. John 3:16 li, akhamang kaji naoho naotong chili shitkasanga mi kachivali kazingram vārei da kahāng hi. Hiwui shitkasang kaji hi ithum kachungkhana pailāk eina kuingatok shitkasangli khuiya. Tangkhulnao katongkha 100% na maningsālala chungkhameina, Jishuna nawui morei vang thimiya, na mashitsang do jiakha shitsangngai da ngahānkāmarāwei. Kha hiwui shitkasang hina kazingram vāki kaji maningmanei. Hili het nao leichoi, kuingatokwui shitkasang da hānga. Hikathāwui shitkasang hiya James wui Bible li yangakha chipi eina tangdala shitsanga jimo. Laga chipiva shitkasang mang maningla kakathirla kathira ji. Ishi Tangkhulnaobingva makakathir kachungkha lei. Kuingatokli shitkasang hina tanghaowa. Ithumli Jishu Khristana huikhami kaji hi mapaimadei, aman saklākdei. Moreina mik kapeokahai ithumbingna hi phap makatāna maram sālaga shitkasang kaji hili paina da kakhuidei. Varivarāwui vang morei hi saklāka. Hebrew wui Bible li ashee matākha morei mapheomipaimana ji. Varivarāwui vang morei chi chiyākha serious sā jidei. Ithumna morei phungnaoda, morei lungli pharālaga, moreili machuklaga, morei mang matuilaga, morei mang kharingna maram sālaga, moreili ithumna mamalungvātthu jina. Tharkhamatheng Varivarāva moreili mayangtheimanei, moreili mapheomipaimana. Ina hāngkida khalei example hi nathumwui vang relate masāpaira do. Atam akhali Orissa kaho apamli 2008 Vareshinaobingli Hindubingna rekreklaga Orissali Vareshinaobing thingkha lāngli sāthatkahaina. Kaikhali mei eina rikthatdei, kaikhali thingum eina ngaphitthatdei, kaikhali electric shock sālaga thingasakdei. Kathi chakkashi ayur kachungkha khalei ngachaili nana manganā khangai akha hāngkei. Vareshi preinui, nao vaida kachāng shinida khaleiya preinui chili RSS pāshina kasolaga malip thung eina yaronao chishatna lupā 500 ripmi, rum bottle khani ripmihaokida, athumna shanaopā chili Songphul Street li kashokga thingrong akhali akhara masimilaga ringda khaleiya shanaopā, Vareshi shanaopā chili awuk hi sori eina ramkhailaga, awui nao chi ngakhunshoklaga, phei eina naikathat hi video clip li masangmanei. Kha chili leida khalei pastor akha eyewitness, ana ithum Bible tamda leilaga Orissali shokda khalei incident chi hi kho. Thālala i mayāmmarei. I Vareshinao akha sālaga thila thirai, i mayāmara kha shokda khalei incident chi nathumna seihā sāpaimei khavai da kahāngnei da pao mirādei. Otsak chi theilaga na mamalungvāt do. RSS mayarnaobing chi hili khuirāsi kaja nawui malungvāt kathāda phongshokra do. Varivara tharkhamatheng china morei chili kayākha malungvāt khala kaji hi. Morei kaphunga na eina tangdala moreiwui otsakli chiyākha malungvātda leikha, tharkhamatheng Varivara china, mirinli morei makhaleiya Varivara china, khamakhao morei, morei lungli pharālaga, atam kachida Varivarali ngasunglaga, ngakaishilaga, Varivarali challenge sālaga ringda khalei mikumo ithumbingli kayākha malungvāt khala kaji, Varivarawui malungkhavāt degree chi theingaikha, cross li yangrao dimo. Jishuli kachot kachāng milaga, masora masoralaga, kusat koyon honlaga, awui phasā share kachamlaga, rekrekda khalei chi, Varivarana morei chili chiyākha malungvāt kho da phongshokli jidei. Kha, morei chili malungkhavāt Varivara china, morei kaphunga, awui chakyui khuilaga semkahai mikumo ithumbingli leishinao kada, morei chili mayangkatheiya malungkhavāt Varivara china, morei kaphungnao ithumbingli huimi khavai alternative maleimada, a masārālaga cross li thikhaminei ji message li jimo. 2017 li, Chingjaroili, naoshinaobing yamkuili zatda leilaga, kachikathā mi akhana sairong eina kap chieina khuipui hi, avabing chi sāshilāk eina ngahomshok chieina, naongarābing pheipāng khangatar khameibing chi yongserhaowa ji. Kha zingkum kathumwui naoshinao akha pheipāng mathāda mangatarla mayongtheila khalei ava hili khuibingna rākatak chi theilaga, awui khangashei kachot chi theilaga, ali pharākhangarum awui achon Nifty Zimik, zingkum chishat, awui apāli ana zingkum phangā rarmei jinei. Awui apānaowui khangashei chi a mayangrarmada, ana ashi apānaoli vāvam sānao jidei. Chiwui vang eina sāshilāk kahaiya khuipui china apānaoli matakthatla, achon Nifty li romlaga, achon Nifty chi ngalāngda thihaodei. WhatsApp li awui azak ngayāwei. Mibingna ya khanang kho da yanglaga tanghao kho. Iva chi yangmamanlaga ili message akha samphang kho. Nifty Zimikna ashi apāli kankhami chi kathāda kanmi do? Paida makanmimadei. Khangashei kachot kachāng ringkashiwui lungli, awui apāli leishinaoda ana vamsānlaga, awui apā thiki kaji mutli, Nifty Zimik achonva zingkum chishat mang sālala leikashi ningkachāng china thikhami thāda, mikumo ithumbingli Varivarana huikhami, Jishu Khristana huikhami, thikhami chi chili kahāngnei. Moreili yangkakharinga Varivara china, morei kaphunga mikumo ithumbingli kayākha leishikhala da cross wui meaning va, Varivarana moreili malungkhavāt, kala Varivarana morei kaphungbingli leikashi meaning combine sākahaidei. Chili shitkasanga mi kachiva katang makhavaiya kazingram vāra da Bible na hāngda khalei chi, kuingatokwui shitkasangli kahāng maningmanei. Katang makhavaiya kazingram vākhavaiwui shitkasang hi, hili point kathum zanghao nganā kazang sāngai kho. Varivarali khuisangngai naongarā kachungkha zangai, i mayāye. Kha makhuisangrangla aming eina Vareshi sālaga, aming eina Jubilee mayonlaga, Jishu Khristali Proho masāngasakla ringda khaleiya, leida khaleiya members bing zangda leikha, seihā kasā eina ngasoda nganāmilu. Aja ngayā Varivarawui manglāna nali matuimilaga, kahui samkaphang mirin, pharāluishit kahai mirin khikhala kaji manglā mikharak atam ngasāranu. Bible li akhamang kaji naoho naotongli shitkasanga mi kachiva kazingram vāra kaji hi, chiwui shitkasang chili number one, i hi morei phungphalungai. Ina kayākha hotnasālala, ain hi i mamayonrar phalungmanei. Iwui righteous living eina, iwui kaphā manga eina kazingram hi earn masāpaimanei. Iwui kharing kharak otsak athishurda iva katang makhavaiya punishment samphangrānei kaji na mayāphalungra jidei. Katang makhavai kazingram vākhavaiwui shitkasang chili chi zangphalungra jikho. Number two, iwui nawui moreiwui vang eina Jishu Khristana kachot kachāng khānglaga khiwuivang do, nawui moreiwui vang eina, iwui moreiwui vang eina thikhami chi phap katāwui lungli, morei chili yangkakharing, nothā khangai, kathānda khangaiwui ning nali leiphalungra jimo. Atam akhali mangzālaga suingasai kasā, avāvali chara tākhangasak apa china ning mathing ungkahai tharan, Atam akhali awui otsakna avāvali chara tākhangasak chili phaninglaga ningai khamā tākameina. Iwui moreiwui vang eina Jishuna thikhamina chang thākha khiwui vang eina. Ina Varivarāwui maningkachāng, moreiwui, khamathangwui, khamalipwui, kakapik kakhayang suikhangasaiwui, makaphāwui mirin hili ringshonna doda morei hili kathānda khangaiwui ning hi nali leiphungra jimo. Morei chili yangkakharingwui ning, kathāndai khangaiwui ning nali leiphungra jidai. Hikathāwui ning hi nali maleiranglaga, moreili nana leishishonda leilaga, nothā khangai ning maleiranglaga, chikathāwui shitkasang chi katang makhavai kazing vākhavaiwui shitkasang maningmadai. Kala kakathuma, makachang masākapai kazing vākhavaiwui shitkasang chi khikhala jiakha, repentance, ning khangatei, mirin U-turn kakhui. Atam akhali Varivarāwui khamungli maringla, na khalattawui phasāwui ningkachāngwui lungli ringkasā mirin chi nothālaga, total U-turn khuilaga, aja eina thuida Jishu Khristana nawui akhavāna, i nawui raona, nana sālu chi sāra, nana masālu chi masāmara da wuklungna mayālaga surrender kasā U-turn hi leiphungra jimo. Hikathā maleirang kajibing, mirin Jishuli Proho masāngasakla, na khalattawui mirin nana Proho kasābing, nana akhava kasābing, nawuili kahui maleimadai. Nana phaptāyon jidai. Bible na chi mamayāmadai. Ramyot thing ina Jishuli makhuisangranglaga, Vareshi shimkhurli pharai i, rarkāi, church kāi, Sunday school vāi, children vāi i. Kha iwui mirinwui akhava ina sāsāya. Ina kapikngai kapikai, malipngai ngalipai, gambling li addict tāngai tāya, khangamali vāzangngai vāzangai, iwui mirin khipāna akhava do, ina akhava dala. Kha ina Jishuli khuikasang kaji hi, 1996 wui July 23rd li iwui mirinwui ownership ngacheihaodai. Jishuna na iwui morei vang thikhamina. Namangna ili huimishapna. Ili kha huimilu, iwui mirin nali surrender sāhaoga. Aja eina thuida iwui mirinwui akhava, Lord, nana sāmihaolu chiwui surrenderness chi leidai. Chikathāwui surrenderness makhalei mi, nana Vareshina da claim sāngaisā, nana deacon sāngaisā, women wui kathāna sāngaisā, Varivarāwui miktāli huikhami maleimadai. Surrenderness, 99% maningla, 100% surrenderness li Bible na kahāng shitkasang, katang makhavaiya kharing samphangkhavaiwui shitkasang chi chili kahāngna. Ojā Ngasaiphungna kahāng tui hila hāngluishitngai. Ana hāngda, nayongli khar khalen sāra jiakha, hamnao akha lei jimo, ithum arui chi matheimana kha achālaga ui kahāngra. Nayong hi laga sākao ningchānglāka ji. Chieina sākao hi hamlungli sangngai tharan, nayongpa hi pāngaina zanglaga sākao chi singailakha, makhuishokpaimana jimo. Laga pāng chi chihoshokakha khuishokpai jimo. Chieina nayongpa china sākao hi singpamda leilaga, mibing hina rālaga nayongpa chi rātukhuilaga sāthatki jina. Nayong hi thingai karingaida awui pāngli lei. Ana ringngaiya jiakha, sākao chi saingai sālala, ngayemlāk sālala, chihophalungra mo. Thākha ashoklaga kharing samphangra dala. Kha ana kharinga ringngai, sākaova machihongaiakha, sākao chi singlaga Ojā Ngasaiphungna hāngda tuiyār chi morei kao hoi. Morei kao hi nana machihongaiakha, kachang makhavai kazingram vāngai, kahuiya samphangngai, kha moreiya manothāngaila vampamsonngaiakha, katang makhavai kazingram china kahao haolaga, nawui yarmang sāmara dai. Kaphā otsak eina kazingram tānkhuikhavaiwui teaching maningna iwui hi. Salvation kajiya grace na, Varivarāwui thāda lemmetna. Khipākhanala earn masāpaimana. Kha lemmet eina khami kazingram hili ithum loki jidai. Paisa mazangla lora. Isaiah 55 verse 1, 2 li khi hāng do, rālolu paisa makhaleibing. Seinu, kashak kazā, khalem eina rālolu. Loki jina. Paisa sikila darkar masāmana. Khalo aman chi khi do? Nawui mirin surrender kasā. Atam akhali moreiwui mirinli ringkasā chi nothālaga, total lordship Jishuli mikasang chili khalo kaho dai. Varivarāna khami, khalem eina khami, sikila matingla khalem eina khami grace hi samphangkida khalei ithumwui part li kachamma, moreina khamunga mirin nothālaga, Jishuna mangna ili huikhami eina, ina nali surrender sāhaoga kajiwui surrenderness hi zangdai. Hi makhaleina maram sālaga, aja ishi Tangkhulwui Vareshina da hāngda khaleiya mirin otsak, kahor mangasāpaila, mibingna yangrālaga nawui iwui mirin eina Jishuli khuisangki kaji mahutli, mi kachungkha Jishuli khuisangngailala nawui otsakna kasamngai thāda, miwui vang phei ngaphok ngasaklaga leida khalei hi khiwuivangla jiakha Jishu Khristali nawui mirin hi Lord masāngasakla, amingli Vareshi sāserlaga, Varivarana makhamayā, hi masāpaimara, hi masāpaimara jiki tonga chi ningli sakta makhuila, carefree sālāk eina ringlaga nominal Christian, amingwui eina Vareshi, Varivarawui kazingramwui record li nawui ming mazangmana. Varivarana nali mamachutmana. Nana Varivara, i Vareshina da khamorli kahāngmana. Bichar sāda ngahon, Matthew chapter 25 li kahāng thāda, shanao tharā chi makhamkahaiya mayarpali ngarailākdai. Honlāk jida, samphanglākra da. Kha phangā mangna samphangdai. Phangā masamphangmana khiwuivang, thaora mazangsāmana. Thaora chi khili kahāng do, Manglā Kathara Holy Spirit mazangsā jina. Manglā Kathara makazanga Vareshinao kachungkha leida leiya. Nawui ningli na kazingram vāra da kahonna. Kha bichar sāda ngahon, Jishu Khristawui latkharāli nali mahokhuimara kho. Nava honki kajina, zanglapai da. Kha Varivarawui miktāli nali recognize masāmadai. Khiwuivang do, na mirin Jishuli surrender masārangai. Kuingatokki shitkasangli tangda leiya. Na morei leikashi, moreili mayangkharingrangai. Morei nothākhangaiwui commitment nali maleiranga. Nawui kachama lifestyle chi shonna. 2 Corinthians chapter 5 wui verse 17 li khi hāngla jiakha, kachikathā mi yangna Jishuli zanghaiakha awui mirin kathar wonhaowa jiwo. Kha nawuili khangachei khi lei do? Iwui mirin khangachei senglein theiva. Atam akhali i mangsai mamangluimana. Gambling li addict tāsai masā matāluimana. Khangama khangasaoli zangsai mazangluimana. Iwui mirin ngacheira dala. Na khi ngachei do? Na achālakhala chi shon, aruila chi shon. Achālakhala kapik, aruila kapik. Achālakhala ngarik, aruila ngarik. Achālakhala mili yuishi, aruila yuishi. Achālakhala na mili masātzat, aruila masātzatda leina. Nali khi khangatei leida? Bible na kahāngva, Jishuli zanghai mibingva ngashun eina ngayā khangatei thāda, kachik eina kazar khangatei thāda, onzang onhaowa jimo. Nali khikhala khon maleilakha, na chi shonna atam akhawui mi. 5 years ago na chi papamai, aruila na chi papamdala. Nali khi khangatei leida? Khi khangachei lei do nali? Iwui tui hi harsh sānala. Aja Jubilee hili privilege khuilaga, aming eina Vareshi sāda khaleiya Tangkhulnao ithumbing, khamashunga Varivara chili surrender sālaga, kahorwui mirin ringkhavai da, malung khamaramwui lungli tui chuida khamatuina. Ojā Raisangna ili tui chuida matuilu da hānga. Tui chuida mamatuiakha pinghaihaowa da hānga, chieina ila kharok ngasanglala chuida matuida khalei ko. Francis Chan hoda Chinese wui pastor akhana hānga. Ana hāngda okathuili ngaklāk kahai akha lei jiko. Chiya khikhala jikha, ana hāngda awui vang ngaklāk kahai akha hi khikhala jikha, Pastor Francis Chan na hāngda awui vang ngakmeikap kaji hi khikhala jikha, Varivarawui khangachon mazangakha maokthui kapaiya mikumo. Varivarana malumashanmikha second akhala maringkapaiya mikumo. Varivarawui lumashan khamiwui lungli ringda khaleiya, awui khangachon mazangakha khaksui khalei eina tangdala makhuikapai mikumo ithumbing hina Varivarawui eina yamsang yamda, laga mikumo ithumli darkar masāla khalattana ringshapda khaleiya sāshap pangshapa Varivara hina mikumoli ngahomsang ngahomkada, leishinaokada, hi ngaklāka jidai. Varivara mazangakha maokthui kapaiya, Varivarawui grace lumashan khami mazangakha, mokthui kapai mikumo ithumbingna Varivarawui eina yamsang yamtālaga, mikumoli darkar makasā Varivara hina mikumoli leishinaoda ngahomsang ngahom ngatā kaji hi ngaknaidei. Ngaktei ithumlila marakhali machukakha, khiwui vang do? Varivara mazangakha mokthui makai ithumbing hina Varivarawui eina yamsang yamtālaga mirinwui lordship Varivarali masāngasakla, khalattawui ningkachāng eina ringda khalei maram hi. Ina Bible li pāyanglaga, Varivarana awui naongarā ithumbingli leikashi hi, thāda ava avāna nao hili phaningkhui khavai, latung khavai da suiyang, khararyang, machityang, saoyang means khi do, nao hili somehow khamashung chili ngareiung khavai da kasā thākhameina. Varivarawui tuina ithumbingli kaho hi ngatei ngateida zangdei. Isaiah chapter 1, verses 1 to 18 li khayang tharan vadang, Varivarana Israelnaobingli, Tangkhulnaobingli kahāng chi hidei. Tangkhulnaobing, Israelnaobing, gadha eina tangdala mapu theisei. Nathumna mangmuiya kaji donkey chi, ava owner awui mapuli theidei. Nathumna mangmui kaji ox seiva chi, a eina tangdala ali nganao khami akhava theidei. Kha Israelnaobing, Tangkhulnaobing nathum akhava matheithura jidei. Mirin hi akhava makhalei thākhameina, kachichāwui ringkhangai, vākhangai, zatkhangai, yangkhangaili ringda khalei hi, Varivarawui miktāliya mangmuimeikap chi donkey nala thangmeimei nali. Nali akhava mangavāmala nali kasema. Thākha khiwui eina kasema akhavali mahamsangla, mirin hi nawui ningkachāng eina akhava makhangavā thāda okthui do da question sā jidei. Laga chi pāda maman chieina khi hāng do? Nawui akui eina haoda aphei tāshungda tak makhalei, khamā makachim maleilākmanei da hāng kho. Leishinaoda Varivarana ali latung khavai da kharakli kahāngnei. Akuida aphei tāshungda tak makhalei mangavāmanei jimo. Mirin chili problems mangna pemngasaka jinei. Phasāwui kakhanang kakachā mavātngasakla akha kupai akha leingasak. Akha kupai akha leingasak. Relationship wui problems akha rāleingasak. Lansinwui problems akha rāleingasak. Ning tension leilaga mapivāngasak. Chiwui vang do? Leishinaokada kachot kachāng ringkashi chi phaningkhuilaga, ya Varivara da latung khavai da Varivarana dang, akuida aphei tāshungda, phei machu tāshungda, saoda, khamāmang, shinaimang jimo. Leikashiwui lungli Tangkhulnao Vareshinei kaji ithumbing, Vareshinei jilaga meiphum mavai khavai da phaningkhuilaga, mirin lifestyle chi ngacheilaga, Varivarali latung khavai da kachot kachāng ringkashi, kaphaning mongkashung, maikashi mirin akha rāngaror rāngarorlaga, khayon otsak chi nothālaga Varivarali latung khavai da Varivarana holaga question sā jidei. Laga verse 18 katā tharanva, kharararmilaga verse 18 li suiluiya. Rālusei, phaptāda ngachekkhuisei. Nawui morei china hungshihai sālala, ina vat thāda chārngasakhaora, horam thāda chārngasakhaora, ashee thāda hungsālala, horam thāda chārngasakhaora da suilui jidei. Nana kapharā tu aja rāshungda morei mirin mangli ringngai sālala malaisāraolu, thāda iwuili rākhareoda, ina nawui thuikahai mirin chi malaimihaora. Kathara mi, onzang onkahai, morei makaphunga nao thāda ina nali accept sāmilaga, ina nali vamkhuimilaga, mashimānlui kapai kazingramwui record li kapisanghaoga, rāulu da kharararhailaga last li suilui jidei. Jeremiah chapter 8 wui verses 4 to 7 li kapā tharanva, Varivarawui tuiyār chi, Bible text eina mapāshokmara kha ina paraphrase sālaga hāngga. Chili Jeremiah chapter 8 wui verses 4 to 7 li khi hāngla jiakha, question sāda Varivarana logical sākahai question sājinda. Chiya khikhala jiakha, mibingna kongluihaiakha mangakarthuiluimala da hāngda. Answer khi do, ngakarthuiluidala. Mibingna shongfa yonhaiakha mamashungkhuimala jidei. Answer va khi do, mashungkhuiluidala. Ina Ukhrul sangrai jilaga Maileng vak tāthuiakha i yonhaira da vāzangvāhaola, mashungkhuihaodala. Kongluihailala ngakarthuilui, shongfa yonhailala mashungkhuiluiakha, khiwui vang eina nana meifawui shongfali zatshonlaga, Katang makhavaiya meiphawui shongfali zatlaga, kazingram vākhavai shongfali malatunglāk jido kajipa hi. Na thangmeida leila kaji question sā jidei. Laga, manganāngai tui akha hāngkei. Chili pāda chieina, sikuina jidei. Sikuina mangmu tot eina rai kasā apamli mangacheelākla, nongmeina kaprālaga, kacheina pharchulaga da matheimilākla, rai khalei apam chili apang thaona eina vāyong kasang tākam eina. Khiwui vang eina nana morei hili continue sāpamshon do? Katang makhavaiya meiphu maleiki kaji tākam eina, maning ngateilui kapaiya, ship kasā ningkhang deikapai chance makhaleiya, ringkhanga tangkhamang kachot hāngkhavai makhaleiya meiphuwui bichar maleiki kaji tākam eina, nana khiwui vang eina morei hili malung pinglāk eina, apang thaona eina moreiwui mirinli ringpamshon do kajipa hi question sā jidei. Marakhali yaokahoma akha sāda, iwui ningli ningsā chulāk kaji hi khikhala jiakha, mikumowui manglāli mik khangapeo chang. Ramli member sākha thikahai tharan, awui kathi oko chuida khalei mayarnaobing chi malip mamānlaga chui jidei. Iwui ningli mipa hina kayākha manglāli ngapeo sālala, kathi kaho chi rākahai tharan, ya, ila thipai chang da phaninglaga ning ngateilaga jinei. Kathi oko chi haimānlaga da maliplaga ngalei chui jidei. Mikumowui manglāwui mik khangapeo chang. Varivarana kahāng chi chidei. Sikuina raili apang thaona eina mangmu tot eina kapang sālaga, nongmei kaprālaga, kacheina pharlaga da mangacheelākla, yongngachang tākam eina, katang makhavaiya meiphu maleiki kaji tākam eina nana khiwui vang eina moreili vampamlaga, moreili mangacheela, moreili mangasharla, maning ngateila ringpamshonhao do kaji hi Varivarana question sā jidei. Laga varokla, yongkuilala, seasonal bird bingla, migratory birds bingla athumwui atam theilaga hanunghaowa jidei. Shiruili rāda khaleiya vānao shiri hi migratory bird dei. Hili season akha vang rāpamlaga kashik kasā ngachei khareo a eina tangdala awui instinct na ali matuimilaga, yarui latungpaihaira da latunghaoda awui apamli. Nana morei sāda kayākha sāngaira do, arui na malatungpairangla? Latungpaira sei. Na nganuida leilaga phasāwui khamathang nana control masārarmada, kasai kasakwui control masārarmada, ringsālala sei, na arui avā sāhaira, ava sāhaira, naomayara kaphāhaira, ngalā kaphāhaira, na latungpaira sei aruiva. Khiwui eina malatungki jido? Vānaobing eina tangdala instinct na matuimilaga a latungpaira da awui apam, awui atam season khangachei theilaga, na sārki jihaira. Nawui mirin kachangki jihaira. Khiwui vang eina aruila malatunglākla morei chili vampamshon jido da Varivarana question sā jidei. Laga athang pākashok Bible text, Matthew chapter 11, verses 21 to 24. Ili hānglu jiakha, Varivarana awui naongarābingli ali latungkhavai da apong chatchat eina suiyang, kashiryang, machinyang, logical question sāyanglaga, Varivarawui khamor eina matuikashok tui ngachaili harsh sāmeikap chi, mararmeikap chi tui chi chidei, athangwui pākashok chi. O Chorazinwui mibing, O Bethsaidawui mibing, nathumwui apamli matakhak kahaiya Jishu Khristawui tekhamatei ot kasā thāda, Tyre eina Sidonli sāsāsi kaja, athumva achiva mashimānla leida leira kho. Kha mamalailu, bichar sāthang hon, Chorazin kala Bethsaida, nathumli tandi khami china Tyre eina Sidonwui mibingli tandi marmeira kho kho. Iwui theology na mayonhaiakha, hāngda khalei pava, bichar sāthang hon katang makhavai meifa chili chotkhamei, ringshikhamei ngavai jina. Meifa chi ngaraichā sāra majimana. Bible na shenglai eina kahāng china. ABC makatamnaobingnala chi phaptārara. Chili khikha justify sākhavai theology mangavāmana. Bichar sāthang hon, Tyre eina Sidonwui mibingli bichar kasāliva, Chorazin eina Bethsaidawui mibingli bichar kasāna sakmeira ji. Khiwuivang kahāng do? Tyre eina Sidon hi kachithā mi khala jiakha Phoenicia wui city na. Ani city chi suikhangasaili aming khaleiya city na. Vareshinaobingli rekkakhareka cities na. Atam akhali Israelnaobingli akuido aphei ahui laimilaga, Vareshinaobingli rekkakhareka miyurbing ko, Tyre wui mibing hi, Phoenicia wui mibing hi. Kha Jishu Khristawui khamorna kahāng, Tyre eina Sidonwui mibingli bichar kasā meifali rekkakharekpa chiliya, Chorazinwui mibing, Bethsaidawui mibing, nathumli tandi chi chotmeira jidai. Chorazinwui mibing hi khipāli kahāng do? Bethsaidawui mibing hi khipāli kahāng do? Jishu Khristana okathuili rāokthuilaga, ana kazāt raimikahai, awui kaphā pao hāshokkahai, awui miracle sākahai apambingli kahāngna. Khipāli kahāng do? Tangkhulnaobingli kahāngna. Jishu Khristawui huikhami pao sākahaibing, salvation wui message sākahaibing, mi akhawui testimony nganālaga matakhak kahai, mik eina theikahaibing, atam akhali kazā sālaga, cancer kazā sālaga, Varivarana raimikahaina da testimony sākahaibing, Vareshina da phaningda khaleiya nathumbingli kahāngdai, ithumbingli kahāngdai. Varivarawui tuina kahāng, Vareshili rekkakhareka Tyrebing, Sidonbing, aruihon eina hānglu jiakha, RSS naobing, India li Hindu fanatic bing, Vareshibingli Chhattisgarh li, Orissa li, apam ngatei ngateida mei eina rikthatlaga, khai eina tothatlaga, rekkharekda khaleiya, China li Vareshi manaobingli acid heirorlaga, kahong rangmilaga, khangli riklaga, rekkharekda khaleibing chi, athumbingli bichar sāthanghon tandi khamipāliya, Phungyar UBC li kazipda khaleiya Tangkhulnaobing, nathumli tandi kasā khamina chotmeikharra jimo. Khiwuivang do maramma? Maramma athumva, Tyrewui mibingva, Sidonwui mibingva, Jishuwui huikhami salvation masākhuimana. Athumva hiwui privilege masamphangmana. Moreiwui lungli manglā ming kapeolaga huikhamiwui pao maleila, phasāwui khamathang moreiwui lungli kharingna maram sālaga athumva chikathā morei commit kasāna. Chieina athumli tandi mira. Kha athumli khamipāliva, Vareshina da church li rākālaga, Jubilee mayonhailaga, huikhamiwui message, crusade one after another, Sunday after sermon, Sunday after Sunday sermon nganālaga, Jishumangna kahuiyanei da sāsālaga, Jishuli mirin surrender masāla, khangachei maleila ringda khaleiya nathumbingli bicharli tandi chotmeida mira jimo. Chi khipāna hāng do? Jishu Khrista a masāwui khamorna kahāngna. Laga tāmei chieina khi hāng do? O Capernaum, nali kaphā ot kasā thāda, miracle kasā thāda, Sodomli sāsāsi kaja, aja Sodom kaho apam hi mashimānda leisāra jimo. Kha mamalailu, bichar sāthanghon Sodomwui mibingli bichar kasāliya, nathumli chotmeida sāra kho da hāng kho. Sodom hi kachikathā apam do? Aruihon suikhangasaiwui kasung kahaiya, lesbian, gay, mayarnaona mayarnaoli khangaso, khamathang commit kasā, shanaona shanaoli commit kasā, suikhangasai sālala katang kahai hāngkhavai makhalei chi Sodomli kashokdai. Sodomwui apam hi suingasaina haida, Varivara a masā mavāzangla kazingraoli chihokhavādai. Kazingrao chi mayarnaowui achak eina vāzangdai. Chitharan ali khipāna tukreida sā do kazingrao chili? Sodomwui mayarnaobingna tukreida sādai kazingrao chili. Khamathangwui katang kahai, manglā mik khangapeo katang kahai. Laga kazingrao chili tukreida kasāwui eina, kazingrao china mayarnaobing chili mik ngapeo sāhaodala Bible li kahāng tharan. Mik ngapeo haida, ya, ithum hi yonhaoka da phaningkhuila, maphaningkhuimadai. Mik ngapeo mamānlaga khanam jidai phaklāngli, kali leikhala da. Mayarnaobing chili tukmira jimo mayarnaobingna. Chiyākha suikhangasai, khamathang, khamaranga, Sodomwui mibingli bichar kasā meifali tandi khami chiliya, hili kazipda khaleiya Tangkhulnaobing, Vareshina da claim sāda khalei nathumbingli tandi khamina chotmeira kho kaji hi Capernaumwui mibingli kahāngdai. Capernaumwui mibingna Jishuli rekkharekla, marekkharekmana. Capernaumwui mibingna Vareshinaobingli rekrekla, marekrekmana. Athumwui problems khi do? Jishuna athumwui apamli rāokthuilaga, Peterwui avula chili raimi jina, huikhamiwui pongli ana hāngchithei jina. Kha hāngsālala, Jishuwui gospel message na athumwui mirinli mangachei ngasakmana. Varivarāwui kharinga tui chi athumna sāsālaga sakta makhuimana. Chimangna athumwui problem chi. Vareshinaobingna athumna rekreka, Jishuli machoru machorora da mazanglākmana. Capernaumwui mibingwui problem chi khikhala jiakha, Jishu Khristana okathuili rālaga, awui tekhamatei sālaga, ali khuikasang mibingmangna katang makhavai kazingram vāra kajiwui message chi athumna sāsālaga, chili athumna sakta makhuimana. Chimangna athumwui problem chi. Thāda nganālaga, ngatenghaowa. China athumwui wuklungli touch masāngasakmana. Athumwui wuklung broken masāngasakmana. China athumwui mirinwui lifestyle mangachei ngasakmana. Sakta makhuila thāda nganālaga, china athumwui mirinli khikhala khangachei makhuikharā chiwui vang eina, Jishu Khristana a masāwui khamor eina kahāng tui chi china. Meifali chot ngaseseng sālala, mamalailu. Sodomwui mibingna nathumli khakommeira kho. Rekkakharekwui tandi chi athumna ngavengmeira kho. Khiwuivang do, athumva gospel message masamphangmana. Nathumva samphanglaga, theitheilaga, nathumwui mirin makhangacheina maram sālaga, mamalailu, meifali chotkhamei, ringshikhamei, ngavengkhamei da ngavā kho. Chotmeikap kaji meifali, chot ngaseseng sālala chotmeikap chi khipākhala jiakha, Varivarāwui huikhami pao sāsālaga, gospel message samphang samphanglaga, china nawui mirin mangachei ngasakla, thāda as it is stubborn sālāk eina, khangachā thāda lumrasi eina, Vareshi sāda khalei nathumbingli, ithumbingli kahāng kho. Varivarāwui kharinga tuina matuimiranu. Mirin hi, mirin hi Jishuli khuikasang eina makhuikasang kaji hiya distinguish sāphalungra kho. Aja na khalatta question sāyangsakngai kho. Vareshi akha eina mavareshi na hi kali mamei ngatei do? Pharāluishitngai mi akha eina mapharāluishitngai na kaji hi kali ngatei do? Khangatei maleimana jiakhava, Bible li kahāng thāda na examine sāyangra nawui shitkasang hi. Katang makhavai kazingram vākhavaiwui shitkasang ka, khangamana shitkasang do? Meitei mayangli nana ringrumlaga, na eina a khangatei maleimana jisi kaja. Ala kapik, nala kapik. Ala morsap, nala morsap. Ala mathang, nala mathang. Ala ngamar, nala ngamar. Khi khangatei lei do? Chapchā sārdala, nana khi kahor ngasāda lei do? Mirin malung pinglāk eina hāngngai na. Iwui mirinli yanglu. I hi ngacheikahai mina. Nala Jishu Khristali khuisang ngacheiki kajina. Jishu Khristali makhuiranglaga ina ringkasā eina Jishuli khuisangkahaiwui thili kharing hi ngashun eina ngayā thāda ngateihaowa. I khalattawui pangshap eina mei kachi mano thākharar i. I khalattawui pangshap eina chamkhor mano thākharar i. I khalattawui pangshap eina gambling mano thākharar. Jishuli khuikasang tharan, Varivarāwui manglāna ili rāzangmilaga, ngachonmilaga, overcome sāngasaklaga, i aja thāda kharing dei. Great change since I was born. Pharāluishitkahai thili mi katongkha great change leihaowa. Vākasā chili mavāluimana. Yangkasā chi mayangluimana. Mangkasā chi mamangluimana. Kapikkasā chi makapikluimana. Chili Vareshi kahona. Manglā Kathara zangkahai chi chili kahāngna. Mi kaikhana hāngngai, example. Apple hi gravitational pull na maram sālaga hili kachiho tharan atungli makāla azingli tāhaowa. Khiwuivang khala jiakha gravitational force na ngakhun kahaina maramna. Kha apple li ritmeikahar kahai aeroplane hina, khiwuivang eina chirikha kharit mariwui aeroplane china azingli matāla atungli kāhao khala jiakha, maram chiva gravitational pull wui khangakhunli pangkhameiya force, aerodynamic force da. Hiwui ngakhun katāli pangkhameiya ngakhun kakasāwui pangshap chi leihao katāna, chiyākha kharitta aeroplane china ngaleili matāla atungli kapai thāda, mikumo ithum moreiwui lungli pharālaga, rarkakā ithum katongkha by nature moreiwui mirin ithum ringa. Ithumwui pangshap eina morei hi masāmarei da mararmana. Kha Jishuli zangkahai tharan, mirin total lordship surrender sākahai tharan, Ephesians 1 wui 13 li kahāng thāda, Varivarāwui Manglā Kathara Holy Spirit ithumli zangpamlaga, makaphā morei chili pheinai sākasāwui pangshap milaga, aja mibing Atam akhali i ngaruisāya, atam akhali number 4 kapsāya, lisāya, maliluimana, makapikluimana da testimony mida khalei. Mirin khangachei chi, mikumowui pangshap eina marāla, Jishuli total lordship surrender sākahai tharan, Varivarāwui Manglā Katharana zangpammilaga, mirin khangachei kho. Ezekiel 36:26 li, Jishuli khuisangkahai tharan, Varivarāli khuisangkahai tharan, nawui ngalungwui wuklung chi, asāwui wuklung kasāng sāhaora jidalei. Moreiwui mirinli ringlaga comfortable sālāk eina ringda khalei chi, Jishuli zangkahai tharan, khangapet asāwui ning sangmilaga, moreili sensitive kasā ning sangmihaora. Vareshinaobing, Jishuli khuisangkahaibing, morei masāmana, machimanei. Kha Jishuli khuisangkahai mibinga, morei sākahai tharan chiwui khangasar, khangasai, kazāt, kachot china rekreklaga, ningli machingri ngasakluila, masungkhui khangai, tharkhangai ningli leilaga, struggle sālaga, masungkhamei, tharkhamei mirin ringthuihaodei. Mibingna yanglaga theihaodei. Awui mirin ngacheihaira. Atam akhali chi mathāsāmanei. Kha ithum kachungkha mirin khangachei khikhala maleima kho. Tangkhulwui future, apong zatzat eina kazāzāwui perspective eina hānglapai kho, ili hānglu jiakha, Tangkhulwui future hi katang makhavai kazingram mang maningla, okathuilila ringphāda, chingri kahai mirin, maikhayā mirin ringra jiakha, Jishu Khristali 100% surrender kasā maningla option maleimanei. Jishuli surrender sākahai mibingna mangaruiluimanei. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahai mibingna mi thikhavai masāluimanei. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahai mibingna party politics zanglaga kaikakhavai masāluimanei. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahai mibingna luithariwui vang ngamarlaga khonzarkhavai mazatluimanei. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahaiya Vareshi phārāluishitkahai mibingna mangzālaga suingasailaga naongarāli leikashi maleila, preivali care makhuila, selfish sālāk eina khangamar kakharamwui mirinli maokthuiluimanei. Varivarāli khuisangkahaiya yaronnaobing, ngalānaobing ngachang mashiluimanei. Lairik katamnaobingla ningsanglāk eina lairik tamthuihaowa. Hi khina rādo, Varivarāli surrender sākahai. Ithumwui vang hi maningla option maleimanei. Kahor akha sāda ringngaikha, ithumna artificial kahor makhuirāpaimanei. Total surrenderness leikahai tharan vang Varivarāwui Manglā Katharana zangmilaga, ithumwui mirin transform sālaga, katang makhavai kazingram mang maningla, okathuilila ringkaphā mirin, ningyāngkhung mirin, abundant sālāk kahaiya mirin, ina ringda khalei mirin kathā hi, ringkaphā chingri kahai, ningkahak, khangachee makhalei, khavāt makhalei hi Varivarāna ithum katongali mikhangainei. Aja ithumna saisulaga, kachot ringkashi mirin, khangacheewui mirin, tension rot khamara mirin ringda khalei khiwuivang jiakha, amingwui Vareshi sālaga, Jishuli total surrender na makasāna maram sālaga, Varivarāna phaningkhuilaga ali latungkhavai, hamsangkhavai da kachot kachāng rekkakharek eina ithumli rākta khaleina kaji hi iwui message na. Varivarāna ithum katongali somiserranu.